Sslam Ṛebbi fell-awen. Timura umalu n ddunit snulfan-d ttawil imi qqaren le compost domestique, s teqbaylit agudi atrar. Wayi d yiwen n ttawil ijemmɛen iḍumman, les ordures, ittarrahen d leɣbar lɛali i tfellaḥt. Nekni neḥwaǧ ttawil am wayini, lxaṭer nettɛic taggara-yi aɣbel ameqqran iḍumman i ttenṭeyyaren deg tewwura-nneɣ d iberdan-nneɣ, deg mi teḥbes la décharge n tɣiwant-nneɣ. Amek i yettmagga ugudi atrar? Neḥwaǧ lḥila ad tili n plastik neɣ wuzzal neɣ wesɣar, ad tesɛu tineqqirin neɣ tiberjujin ansi ara yekk lhawa, u ad tesɛu tadimt. Neḥwaǧ lekwaɣeḍ neɣ iceṭṭiḍen, sseḥt lqahwa, iḍumman, les ordures, ifer n ccjer, azegzaw, akked uquran, ɣas uma d rric n teskert d lebṣel. Ad hen-neggar yiwen s yiwen zdaxel lḥila-nni. Ad hen-nettɛeddil d tiyertilin, d les couches. Ad nebdu deg ifer aquran, ɣ uzegzaw, ɣ iḍumman, ɣ sseḥt lqahwa, u ad nɛiwed s wadda akken i nexdem abrid amezwar. Ifer aquran, azegzaw, iḍumman, sseḥt, akken akken alamma teččur lḥila. Llant tɣawsiwin ur twid ara d-ddunt deg ugudi-ayi, am ifer n kalitus, alili, leḥwayeǧ imexdumen s uyefki, ayen illan lmal, awlim neɣ d iɣsan neɣ d aksum, ur twid ara d-ddun deg ugudi-ayi. Ihi mi ara teččar lḥila-yi, ad hen-nxelleḍ akken iqum akk wayen llan zdaxel, u ad ten-nessebzi s waman bac ad tili cwiya l'humidité, u ad s-nerr tadimt, ad nessers lḥila-yi deg umkan isɛan lhawa, yeḥwaǧ ad iqqim akka-yi azal n 6 wayyuren alammi d 9, bac ad ɣ-d-ifk leɣbar lɛali am wayi. Yelha mliḥ i lwerd, i tebḥirt, yettnuz deg tḥuna ak 7000 i lkilu.